Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras ya amin papagayam. Intay basa ti Salmo 106, Kapitulo 1. Madaydayaw ti Apo. Agyaman tayo iti Apo, taiso kat na imbaga. Saan nga agpatingga, ti di agbalbaliw, nga ayat na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Anya tinaramid mo dito yung t-shirt ko, Lisa? Apay anaman tiyan? Aha, sorry ma'am. Naliwayak idilablabaak. Ngamin, agsang sangit ni Christy. Gaputa na sakit tingipon na. Iso nga ina si Kasok. Gapot agdardarasak, indisok mutlatan. Ajak amo nga agmantsagayam dyan nakaisagidan na. Ikisay ko daytoy iti sweldom. Amom ka din umano ti pinanggatang ko iti daytoy? Ha? Ha? Aha, sige ma'am. Ikisayo nga rod. Rumbang lang! Saya atom man ti trabaho ma. Ngamin, sayang laang ti itid ko asweldom no palpak amin at trabahom. Uwan ma'am. Pakawanan ako ma. Apay ka di anak ungit ka. Inungong tamanin ni Lisa. Idinto tanagagatmat da dya babaonan. Aywanan na na yung bagdagitan nakta. No saan ko nga ungtan? Agrom laang. Naskan asaya atin na ti trabaho na. Tasayang laang ti maititid asweldo na. Ay, Apay, Albert. Isakit mo launa yan, date na Alisa. Taka na yun nak-a-questionaran no kasta nga ungtak. saan nga minyo umno ti aramid mo? Sardangan nakon! Jay babaunan ti bagbagaam. Tasaya atin na ti trabaho na. Kita di babaunan, Albert. Itay pa'y nga da kasarsarita na iti cellphone na di tarwar. Asino, ti kasarsarita na? Bay amlat taa. Awan ka di ti karbangan na makisarita iti cellphone? Ang mga nada boyfriend na. Jack kayat ti kasta. Anya? Jack kayat at ibabaunan dito'y balay kat adda boyfriend na. Anya? Rumwarak man, takasaritak day taalisak. Sige, Orlan. Agsarita tanto manan. Agsarita tamaya. Saan talang arudan nga kita? May liwakon kan ka, Lisa. Uray siyak. Hoy, Lisa! Anya ter aramidam di tarwar? Amom ka di day tagong uwi. Uwan. Sige, Orlan. Baliwak tumanan ti umawag. Bye. Apay, Lisa. Kaayan ayat mo ka diti kasarsaritam iti cellphone mo? Uwan, Ma'am Glory. No kasta nga rod, naskan nga i-break mo. Tadyak kayat ati babaunan dito'y balay kat adda boyfriend na. Gaputatak-tak laday ta iti trabahom. Anya? Jak kayat nga adda boyfriend ti babaunan mi dito'y balay. Mawatam, ha? Auntie Lisa. Saan ka pa naturo, ganti? Apay nga imay kayo diti pagturturugak. Kaya't minag-istorya ka kada kami maipapan ka ni Jesus. Please, Auntie Lisa. Sige. Ala, intayo nga rodan iti siledyo. Taag-istorya ak maipapan ka ni Jesus. Nainbag nga oras mo, ma'am. Kaya't ko kumakasarita ni Lisa. Anya ti bagamkan ko na? Adala na patag nga ibagak, ma'am. Sige, urayam dito'y ruwar. Saan ang mabalin nga umunag ka dito'y balay? Anyan. Nagalasan ti ugali da ito'y nga amo ni Lisa. Naimbag man tamaan anusan ti anak ko. Maanusak, nanang. Saan abale, tadimat agkabil. Anak, Kat ti kwarta nga ibagbagayo. Di kay agdanag, tada maitad ko kada kayo. agyaman anak ko. Saan pa'y ngamin ang nagsweldo di kabsat mo iti pagtrabahuan na. Kat nairanamat nga awan maisaang mi. Uwan, nanang. Mabitlaang, inakalaan ti kwarta. Hoy, Lisa! Ibagam lang ano makisarsarita kalatan di ta inam. Taikatan kalangan. Agur uray kan ka di lalabaam. Anya mo Anak, agikat kalaangan dito ya. Nagalas mo't gayam ti ugali day
amom. Anday ta, naikabil ko amin ang dagiti kawas ko itibag. Pumanawak lang ang dito ay. Husto ni nanang. Pumanawak ko dito ay. Tanagalas ti ugali ni Ma'am Glory. Hoy, Lisa, agur ura yan ken kajel lalabaam. Asino ti mang laba iti dayjay? Siya? Pumanawak ko dito ay, Ma'am Glory. Gaputadyak maanusan ti ugali. Anya? Sige, pumanaw ka lang. Siyakit din ti bot-bot ngam. Ha? Ado ti maala di ta akatulong. Mas nasaysaya at paingam iti sika. Sige, ma'am. Inakon. Oh, mangan kayon. Jak kayat dayta si Daan. Kayat ko jay lutluto ni Auntie Lisa anatang kanitlog. Di mo kayat dayta. Katkarni dayta. Ayan ni Auntie Lisa, Mami. Pimanawan. Ha? Api-api manaw, mami. Apay ngay. Apay nga pinanawan na kami ni Auntie Lisa. Mangan kayo kit din. Nagadukit din nga muyo. Hapay, kaya't yung ka din ni Lisa ayayayaw? Wan Daddy. Pagsubliam, Daddy. Agsubli ko man ni Yaya Lisa dito, daddy. Nakaar-arte kayo nga ubing. Saanan nga agsubli pa'y. Mga laak-laangan iti sabali ayayayo. Agkalay sa tan Lisa. Adan ornong ko. Sige, umanugot ak iti kayat mo. Kalpasan ti kalay sa ta. Mangrugi ta iti basit a negosyo. Adamat pagpuulan ta. Nalaing kamat nga agluto. Di mangbangon ta iti pakanan. Sige, no day tati ko na. Ada nagsarde nga lugan. Mabitlaan, tanawak iti tawa. Ha? Da Sir Albert? Naimbag tara sa pulam mi da iti balayo. Sinurot ko latan dyan surat mo iti biodatam nga address mo. Kan nagdamag-damag akmat na. Sir? Auntie Lisa, agsubli ka ko may balay. Agsubli ka na, auntie. Awan ti mangisuro kada kami iti math. Anya? Da kayo talaga. Ngam, kinapodno na. Kailiw kayo matan. Arakupon kayo man adwa. Ay na, kailiw kayon. Oh, ato yung tinsagana kapag palamiis. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamatan kada kayo, ubing. Agyaman kami ti pagpalamis, ha? Sir Albert, iso ni Orlan, ti kayan ayat ko. Kat, agkalay sa kamin iti mabiit. Kalpasan ti kalay sa mi, mangbangon kami iti basita pakanan. Agnegosyo kami laangan. Kasta ka di? Nasayaat nga rod no kasta. Saan ka nga agsubli balay, Auntie Lisa? Saanan, Laika? Apay nga, auntie. Sana bale. No adawayayo, umay daklat ta sa rungkaran. Agur uray aklat ta kada kayo. Apay nga, Auntie Lisa. Basta tilaglagi pa nyo, kanayon kayo akailiw. Kan ipatpatag kayo. Ayan dagiti anak mo. Apay adi mo kadwa anagawid. Kan sa dino tinapanan nyo? Tadi kay nagpakada arimor? Saan kamin ang nagpakada? Kaputas sigurado asaan na kami apalubusan. Kat dalay ka kan anjo, nagbati da ije balay da Lisa. Anya? Napan kayo ijay balay da? Kat imbatim ida? Nagawan kat apanunot mon, Albert? Apay, kapin anum da ijay Alisa? Tagtalag ka unay kan kwa na? Kabit mo? Saan mo apaidaman dagiti anak mo? Gaputan naragsak da pinanawag ije balay da Lisa. Amom ka di, anaragragsak da no ni Lisa ti kadwada ngam itisika ka inada. Saan da amarik na ti pamatag mo nga inada? Anya? Gaputas ka, dahi talagong ungit tamom. Kastaya nga minti may sangay na? Awan lakit agong ungit ka? Dahi tati may sa rason no apay-apim manaw ni Lisa. Gaputas saanin ang makaanos ito ugalim. Kasta ni Jesus, Laika, Anjo, ay ayatan na amin dagiti ubing.
Isoada kayo, ay ayatan na kayo ni Jesus. Ni Mami, di na kampay maistoryahan may papangkin ni Jesus. Uy, naroy, kanayon na kami nga utan. Nupay kasta, saan nyo agurguraan ni Mami yo? Kat nagkararag kayo, inaynayon nyo lata ni Mami yo. Ante, Insurok mo ten kada kayo no kasano ti agkararag. Saan ka di? Wan, auntie. Idawat yo iti Diyos, asapay la kumata kanayon anasalun at dadadi kan Mami yo. wan ante, kasta tiraramidan mi. Inayon mi dadadi kan Mami no agkararag kami. Ikarkararagan mi ida. At datayon diti balay, anak ko. Sige, ingkayon iti silidyo, tagpulis kayon. Wan daddy, Ni, adda kayo matgayaman. Sige, daddy. In kami ni tisilad mi. anta nading. Kasla didak pa'y nakita dagiti anak mo. Ah, sige. Tendak mo nagpulis. Pudnon sakit di asandak akay kayat dagiti anak ko. Saan daan naragsak ang nakakita kanya. O ala, mangantayo anak ko. Saan ka di akas tati kay kayat yo asidaan? Tay adda natang prito nga itlog kan ikan. Sige, Anjo, Laika, magantayon. Takalpasan na. Intay sa rongkaran na antiyo Alisa. Oh, nangagyo? Umayak mat. Gaputa kayat ko ti agyaman kan ko na. Oh my kamat, mami. Ang mga noong tamanan ni Auntie Lisa, Mami. Saan? Iso amangan tayon. Tapno makarubwat tayo adagos. Pakawanan na ko maitinaglabas, nana. Gaputa pinakitaan kayo iti saan anasayaan. Wan, ma'am. Saan nyo panunutan dayta? Kat pagyamanan mi, tamaikari to'y nanumo abalay mi asumra kanyo. Tanagpintas kan nagdakkal di balayo. Idinto tato'y balay mi kat basit laeng. Saan aday tatinaskan, nana? No di kat ti panang pakawan nyo kanya. Saan mo na panunutan dayta, Ma'am Glory? Awanan kanyak dayta. Ala, apok, sumurot kayo kanyak, tain tayo ije paraangan. Intay ije ayan da daddy yo. Ada ije ni Uncle yung nga Orlan. Agparpartida iti kalding. Wan Lola. Wan, Lola. Sige. Agsarsarita kayo pa'y, Ma'am Glory. Lisa, tarumwar kami. Sige, nanang. Pakawanan nakmat, Lisa. Gapo iti kinagubsang ko kan ka. Ket nakaamiris akon. Uray kadagiti anak ko. Ket dakkel ti pagkurkurangak kadakwada. Ngam nangag ko ti panagkarkararag da iti rabi. Siyak ti ikarkararagan da. Day tati kanayon ko nga isuro kadakwada. Ano kararagda? Inayon da kayo dadakkel da, ma'am. Kailiw da ka. Idinto ta siyak kat saan. Awan iiliwan da kanya. Ma'am, Agyaman akan ka, Lisa. Gaputa insuro kan impatag mo dagiti anak ko. Insurom idang agkararag. Kan impatag mo ida itilikodan ti kinaalas ti ugalit. ma'am. Nagbalbaliw akon. Ket sapay la kumata naragsakan dagiti anak ko. Gaputa nagbalbaliw akon. Uwan, Ma'am Glory. Gaputa na patag kakadakwada. Sika, ni Albert, kan dagiti ubing tinagbalin apan nakasilaw ko. Tapno makitak ti punno adalan asurutak. Nga iso day tatidalan ako mamang iti apo. Ma'am Glory. Iso apagyamanak. Tasika tinagbalin ababaunan mi. Kat impatag mo dagiti anak ko. Napatagan dagiti anak yu kanyak. Kanayon ko ida kailiw. Iso ano mabalin? Sarong karak to ida ije balayo. Juan Lisa, agyamanak no masarong karam to dagiti anak ko. Nga uray pa'y adanton ti asawam. Naibagaday ta kanyak ni Albert.
nga agkalaysakan iti mabiit. Pudno dayta, ma'am. Kayat ko adumaray kayon to. Ngamin, flower girl ni Laika. Kat ring bearer tumot ni Anjo. Ha? Sige, umay kamin to. Ket numabalin, agbalin tayo kumaan na singad nga agpapagayam. Saan adakas dayta, Ma'am Glory? Agyamanak, no kayat dak apagayam. Gaputan na saya at kaatao. Agyamanak iti Diyos, gaputan na imbag unay. Naimbag unay ti Dios kadagiti anak na. Idalan na ida iti lawaga. Tapno makita dati umno adalan at turungan da. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangdarabay na inbag nga oras kada kayo amin.